Cwmni Elfyn i Oberammergau gan Mair Lloyd Hughes. Oherwydd y pandemig, gohirwyd y daith o 2020 i 2022, 2 flynedd hir o aros. Ond ganol Medi, cawsom gychwyn gyda Elfyn ac Gwanwyn yn cymryd tro i ddreifio'r bws. Teithio drwy'r nos i lawr i Dover a chroesi yn gwbl ddidraffedd ar y P&O i Calais. Ymlaen wedyn drwy Ffrainc gyda seibiant yn Reims. Treulwyd noson y Ffabach a thranodd eithaf drwy Zurich a chyrraedd St Anton o Olberg yn yr Almaen. Buom yno am 5 noson yn y Sport Hotel, gwesty ardderchog a staff croesawgar. Tra'n aros yna, cawsom brofiadau difyr iawn. Eithom mewn cerbyd cebl i fyny mynydd Galsig. Oedd deir gwaith uwch na'r Wyddfa, a hynny mewn storm o ira cynnar oedd yn blanciau drwchus ar y copa. Cawsom yn weld a chanolfan enwog Swarovski, lle roedd gemau a chrisialau dridfawr, ond cawsom edrych arny'n sam ddim. Treulwyd diwrnod arall yn Innsbruck mewn haul poeth yng nghanol yr Alpau. Dranoeth i hynny roedd ddim yn Wolfsburg yn y bore ac yn Bregnes ar lan llyn Constance yn y pnawn ac yn gweld golygfeydd hardd wrth deithio o le. Ar ei noson olaf, cawsom ledd o adloniant tair lun o safon hynod uchel a digonedd o hwyl. Gadael St Anton, galw yn Hughes i dorri'r siwrna ac ymlaen i bentref Oberammergau yn Awstria. Wel, am le hardd gyda blodau lliwgar ym mhob man. Roedd y pentrefwyr, bron i gyd, yn ymwneud â'r ddrama, a'r dynion wedi tyfu eu gwallt a'i barf ar gyfer y cymeriadau. Roedd dwsin ohonom yn aros yn gwesty Otto Huber, sef y perchenog oedd yn actio'r rhan o un o gynghorwyr Caiaffas. Ei fab Christian oedd yn gyfrifol am y golygfeydd, a'i wir Ludwig yn un o'r milwyr yn y deml. Mae'r ddrama yn potriadu dioddefaint, marwolaeth ac atgyfodiad Iesu Grist. Yn 1633, pan oedd y pla mawr yn lledaenu drwy Ewrop, gwnaeth pentrefwyr Oberammergau a dduned. Pe baent yn cael eu hachub rhag y pla, fe fyddant yn dathlu hynny drwy berfformio drama'r dioddefaint bob degawd, ac fe wnaed hynny yn ddi-dor ar wahân i gyfnod y 2 ryfel byd ac yna oherwydd y Covid. Dwi erioed wedi bod mewn theatr gyffelib, a gynulleidfa dan do a'r llwyfan, ta lled cae pêl-droed, yn yr awyr agored. Cychwynodd y tymor eleni ganol Mai gan orffen dechrau Hydref. Mae'r auditorium yn dal 5,000 o gynulleidfa, gyda thros 100 o berfformiadau. Gwelwyd y ddrama eleni gan dros 500,000 o bobl o wahanol wledydd, a hynny mewn glaw neu hindde. Cyflwynwyd y ddrama mewn 2 ran, 2 awr a hanner yn y pnawn, egwyl i gael cinio, ac yna yr ail ran, 2 awr a hanner arall. Erbyn hynny, roedd y llwyfan dan awyr nos, gyda'r pryfed tân yn gwibio nôl a blaen yn y tywyllwch. Yn naturiol, roedd yr hanes yn gyfarwydd i ni, ond gan fod y llefaru a'r canu mewn Almaeneg, roedd llyfryn Saesneg ar ein cyfer. Roedd safon y côr a dros 100 o'r gerddorfa, o dros 100 arall yn gwirioneddol wych. Anodd oedd credu mae amatyriaid weddynt. Gyda thros 350 o actorion yn mynd a dod ar y llwyfan, dim rhyfedd ei bod yn cymryd blwyddyn gyfan i baratoi. Gwelsom blant ifanc yn tywys geiwr a defaid i werthu'n y deml, ac ambell i ddafad benstiff yn aneswytho, a'r plentyn yn gollwng y rhaff ac yn rhedag at ei rieni. Pan drodd yr Iesu fyrddau'r damel, a gorodd cawell o golemenad,
a'r hynny'n hedfan yn rhydd i'r awyr. Daeth Herod i'r llwyfan y marchogaeth ceffyl mawr du, a Peilat yn cael ei gario gan y milwyr. Tywyswyd 2 gamel ymlaen, un yn hen a phroen uchel, a llall yn ifanc ac yn camba hafio. Rhaid i mi gyfadda mae'r olygfa gyffryddodd anghalon i fwyaf oedd y swper olaf. Gweld yr Iesu yn mynd o un disgybl i'r llall yn golchi traed pob un yn ei dro. Golygfa dawel, digynnwrf, a chyfle i sylwi ar ymateb y disgyblion. Gweld yr euogrwydd ar wyneb Judas Iscariot, cansgwyddai ei fod am werthu'r Iesu yn fuan ar ôl hynny. Potriadwyd Judas fel un oedd yn credu fod Iesu wedi dod i achub beneidiau, ond ei fod hefyd yn mynd i ryddhau'r Iddewon o awdurdod Rhufain. Doedd o ddim wedi bwriadu'r Iesu gael ei ladd. Yn naturiol, roedd y golygfeydd olaf yn llawn galar a phoen, ond fod gobaith wedi'r cyfan yn yr asgyfodiad. Geiriau Mair oedd yn cloi'r perfformiad, gan sefyll yn unig ar ganol y llwyfan enfawr, yn datgan fod yr Iesu eto'n fyw. Ar ddrama oedd ei chafbwynt gwyliau campus, a diolch wnawn am gyfareddol daith. Wrth rannu'r hanes, bydd yr holl atgofion yn aros yno am flynyddoedd maith.